Kha u le nau hna, US ummi nih record a ka tuah i record ma cu na chim lai tiah hman ngai ka ti. Voi kha ka chim cang. Ka chim cang nai ah tu hi ka vung chim ṭhan lai. U le nau hna, Khrihfa kan si ko nain kan umnak inn innhmun te hna kum khat ah voi khat an innhmun a ṭhangmi kha cu khuaruahhar si. Na innhmun kha pe 40 sia cu pe 40 a si ding si cu. Nang cu kum khat ah na innhmun kha na kur lengmang i khi kum khat ah pe hna ni pe thathum a ṭhang lengmang mi pawl zumtu kan tam tuk. Kha bantuk pawl zumtu kha na pum zongah kha bantuk kha innpa chithlap nih na pum mi kha a Pathian na ṭhang ṭhan ti lai lo. Zolo na innhmun te hna na hmun ma si lomi na kul chap na kul chat i kum khat ah voi khat innhmun a ṭhangmi pawl i ralring u. Kha bantuk pawl kha cu nan techin fapa cun an lo dih te lai. An tlo dih lai. Ke cu ve bia sum ka hman lo i vawlei cu ṭhan phung a si lo. Na vawlei kha kum khat ah voi kha a ṭhang lengmang mi na vawlei ah na ummi kha cu na te atu nangmah kha cu naa lawm tuk lai nain na te chin fapa an tlo dih te lai. Minu hi vawlei kan si cu vawlei ah kir ding kan si. Vawlei ah na ha ko tuk si ahcun na te chin fapa cu vawlei chungah an lut dih te lai timi kha chim ka duh kha. Na thin hung hlah seh, mah khi fa sa law na vawlei kha ṭhang ti hlah seh. Mu.